Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 te leh 12. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 te leh 12. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ lehˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh haꞈ daꞈ-oꞈ. Nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ te leh, shu awˬ hawˉ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Shu awˬ haiˬ te laˇ ve htawˇ, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve htawˇ, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. A shaꞈ teꞈ gaˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ gaˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve ha tehˬ haiˬ ve hkawˇ htaꞈ taˇ yaw. A shu yawˇ ve muiˉ guiˬ heˍ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ. Haiˬ ve htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve htaꞈ te-oˆ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca leh oˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve naˍ paw htawˇ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, awˬ haiˬ hk'a te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Hpuiˇ suh-a ve htaꞈ taˇ hteˆ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, liꞈ kaꞈ ceuˬ ve, dawˇ law kuiˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ liꞈ henˇ peuˬ k'o, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ mawˇ lonˉ hpehꞈ leh awˬ hk'a leh, chaw naˬ hk'a dehꞈ gu piˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ tuˬ hk'a gaˬ yawˇ dawˇ law ve, cuˇ yiˍ hpawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh ceuˬ ve hk'a shuˍ, chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'aˇ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ, shu geh g'a ga puiˉ jaˇ ve, bon te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga puiˉ ve, chaw suh chaw naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga puiˉ te puiˉ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpeˇ le teˆ le te leh shu g'uˇ suhˍ lo k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ aꞈ nyi leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ chaw hkawehˉ ve, maˇ nyi gaˇ ve, yawˇ ceuˬ ve tiˉ te ve, yawˇ yaˍ ve tiˉ te ve, hk'awꞈ kaꞈ yawˇ paˇ ve, liꞈ henˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ ceuˬ jaˇ pa taw, chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ yawˇ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ hk'e, chi hk'e tiˉ te ve, yaˍ ve te ve k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ htaˇ yawˇ nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ sha. Yawˇ chi hk'e dawˇ leh te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e g'a k'oˆ hkanˍ ve pa taw nyi ma maˇ sha, chi maˇ sha ve pa taw, teˇ nyi gaˬ leh le, yawˇ aꞈ kehˉ viˉ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, shu ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ chi hk'e maˇ te ve k'oˆ ma, a lo nyi ma luˬ jaˇ, nyi ma peuˬ jaˇ, maˇ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ, a shaꞈ k'aꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, e k'o nawˬ a teˇ ceuˬ na nyi laˇ. Oˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ hpuiˇ teˇ hkeh suh taˍ ve cawˬ, hteˆ hpehˇ-aw laˇ nawˬ k'o, oˇ hpuiˇ suh ve maˇ hteˆ ni kuiˇ nuˬ la ve a. Hpuiˇ suh ve awˬ ca hteˆ hpehˇ k'o nawˬ kuiˇ nuˬ ve ceh yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, nawˬ htaꞈ hkawehˉ leh nawˬ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve pa taw, nawˬ daꞈ ve te ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi g'a leh nawˬ awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ca k'oˆ toˇ chehˇ ve, ca hk'aiˉ chehˇ ve, ca beu chehˇ ve, oˇ hk'e ve hkawˇ htaꞈ nawˬ ca na k'o awˬ hk'aw leh, suh ve hpuiˇ htaꞈ nawˬ ca hteˆ hpehˇ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma bawˇ cuˬ le. Taˇ na taˇ hteˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ yoˬ law le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ ve daꞈ ve dawˇ law kuiˬ leh ngaˬ te chehˇ ve daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ k'awꞈ caˉ leh te k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ nehˬ chi yawˇ ve dawˇ law taˍ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve k'o, daꞈ ve kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ kaꞈ, hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ca k'oˆ puiˉ ve yoˬ, ca hk'aiˉ puiˉ ve yoˬ, ca beu puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te k'oˆ hk'awꞈ tuˬ le? Tawˍ daꞈ tuˬ ve laˇ? Teˇ hpaˍ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ chi g'aꞈ na maˇ hpehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˆ la kuiˬ ca maˇ g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ lawn chi k'a guiˇ-a maˇ hpehꞈ, shaꞈ k'a guiˇ-a k'o shaꞈ uiˍ la leh awˬ hk'aw leh ca te ponˬ maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi a yeˇ maˇ taˍ leh maˇ na cawˇ ve k'o hpehˇ baˬ taˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, a yeˇ taˍ cawˇ ve k'o hk'a leh a yeˇ taˍ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ chi loˍ ve law. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve chi hk'awꞈ ca ca tuˬ ve le. Shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ cawˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ maˬ nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, shu nawˬ htaꞈ hk'aiˉ laˇ beu laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma taˇ hpaˆ-a k'oˆ ve, taˇ beuꞈ-a k'oˆ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ ceˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh haꞈ daꞈ-oꞈ ceˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shu awˬ hawˉ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, shu hk'oˆ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ k'o, shu hawˉ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, shu awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Taˇ te hk'awꞈ piˇ, awˬ haiˬ taˇ te hk'awꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Awˬ ha taˇ te hk'awꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, bon lawˬ piˇ, bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ ve ha tehˬ htaꞈ nawˬ gawehˬ chehˇ gaˇ k'o, nawˬ ve ha tehˬ shaˍ tiꞈ te, tawˇ maˇ maˇ taˇ yaw k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Nawˬ ve ha tehˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˇ heˍ k'oˆ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ-oꞈ k'oˆ ve, k'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ-oˆ k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve te laˇ kaꞈ, shu hk'aˬ hk'e hk'aiˉ laˇ beu laˇ kaꞈ, hpuiˇ suh-a ve a maˇ ca hteˆ keu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve mehˆ shiˍ chi chi hk'e hteˇ ve cawˇ ve pa taw g'a hkanˍ ve chaw hui aꞈ nyi-a leh, G'uiˬsha ve naˍ paw chi kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve pa taw g'a k'oˆ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ na ve ceˇ. Oˇ k'o, shu daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve te-a ve kaꞈ ca hk'aiˉ ca beu venˇbaˆ ca taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ le k'o, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve hk'a te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Shu daꞈ ve te kaꞈ daꞈ ve maˇ mawˬ, shu teꞈ chiˉ maˇ te te ve kaꞈ shu aꞈ hkawehˉ leh ca hk'aiˉ ve ca beu ve ca te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ ponˬ piˇ ceˇ mehˍ. Yawˇ ve canˇ paˍ tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ na chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve kanˇ mehˆ shiˍ nyi-a ve, G'uiˬsha mehˆ cuˉ-a ve maˇ heˆ pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ chehˇ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ la law le k'oˆ chi hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve te kaꞈ daꞈ ve maˇ g'a hkanˍ ve, maˇ heˆ heˆ maˇ te te ve kaꞈ maˇ heˆ heˆ g'a k'oˆ hkanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn pon teˇ maˬ, k'awꞈ te hk'awꞈ ve lehˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve bon maˍ liꞈ 32 ka neˉ 35, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka neˉ 19 awˬ hk'aw lo, shu awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, shu maˇ daꞈ ve te laˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, shu deˇ laˇ kaꞈ taˇ deˇ hk'awꞈ, shu hk'aiˉ laˇ kaꞈ taˇ hk'aiˉ hk'awꞈ, shu teˇ hkawˇ k'o nawˬ teˇ hkawˇ taˇ te. Lehˬ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ ceˇ, nawˬ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ aꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi chehˇ-a ve, nawˬ aꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve, nawˬ aꞈ k'oˆ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ-a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha teh-a ve, nawˬ aꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ nawˬ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha aꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ aꞈ hk'aiˉ ve chi nawˬ aꞈ hk'aiˉ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha aꞈ hk'aiˉ chehˇ ve, nawˬ aꞈ hkawehˉ ve chi nawˬ aꞈ hkawehˉ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha aꞈ hkawehˉ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ teꞈ chiˉ taˇ te hk'awꞈ, ngaˬ te-a tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve chaw, ngaˬ hui beu laˇ hk'aiˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ g'a te-o laˇ k'o, teꞈ chiˉ taˇ te, taˇ te hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi k'awꞈ te hk'awꞈ-a k'o, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ leh, aˉ cawˇ peˍ cawˇ law hk'a shuˍ shuˍ teˇ pawˆ nawˬ geh k'awꞈ gaˬ la puiˉ ve pa taw, nawˬ taˇ te, ngaˬ te-a k'oˆ ve chaw, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˆ cheˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ te gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve pa taw, k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve lehˬ G'uiˬsha kanˉ yoˬ. G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ. Nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. A lo chaw yaˇ hpehꞈ taw maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ k'oˆ ma, k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ k'oˆ ma, k'awꞈ te k'oˆ ma, maˇ te k'oˆ ma, hpehꞈ k'oˆ ma, chi hpaˇ ciˉ leuˉ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ma, chi ma a ciˉ leuˉ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ma, a ciˉ ciˉ maˇ maˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ma, maˇ te hk'awꞈ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Te hk'awꞈ gaˇ ve k'o, lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 30 tehꞈ 42 awˬ hk'aw lo, shu nawˬ htaꞈ nyiˉ leh baˆ leh te laˇ ve, aˉ poꞈ lonˉ teˇ hk'oˆ yuˬ yaˇ k'o, nyiˇ hk'oˆ kaꞈ piˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o, teˇ paˉ k'awꞈ hk'oˆ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve, awˬ haiˬ hk'aˬ ma te-a piˇ-a kaꞈ, awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a pa taw, awˬ haiˬ te maˇ naˆ-e ve, te maˇ laiˬ ve, te k'ai maˇ g'a ve hpehꞈ tuˬ, nawˬ aꞈ deˇ laˇ k'o, caꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ piˇ-a nyi yawˇ hk'aw deˇ k'o jehˇ ve, nawˬ teˇ deˇ laˇ k'o, nawˬ teˇ hk'e k'awꞈ deˇ piˇ-a k'o, g'aˇ hteꞈ beuꞈ daꞈ-e ve. Chi pa taw, awˬ haiˬ maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ cawˇ le. Mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o, teˇ paˉ hk'oˆ piˇ-a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43 tehꞈ 44 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve canˇ paˍ haꞈ piˇ-a ceˇ, yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o awˬ caˍ piˇ-a k'oˆ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve k'o taw piˇ-a k'oˆ hk'e, yawˇ haw leh yawˇ yaꞈ taw leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui aꞈ awˬ haiˬ te laˇ ve chaw aꞈ ngaˬ hui awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ piˇ te leh daꞈ ve tiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a k'o, mehˆ hpfuhˇ haw ve ceˇ, yawˇ yaꞈ taw ve ceˇ maˇ k'awꞈ caˉ te law k'oˆ ve, nyi ma ve awˬ lawn k'oˆ paˍ hk'aiˉ paˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ hk'aiˉ-oˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ taw-e ve, oˇ ve chaw mehˆ g'uˇ chi htawˍ piˇ-a ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ mawˬ-e ve. Chi pa taw k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ k'o awˬ hk'aw leh, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo taˇ te hk'awꞈ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 12:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ beu laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ pa taw nawˬ nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ nyi ma luˬ a k'o, yawˇ hui k'oˆ ve hk'e le nawˬ hpehꞈ leh hpehꞈ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma maˇ luˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ maˇ na ve pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yawˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai ve pa taw nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca k'o Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ aꞈ nyi leh henˇ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ pa taw yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shu beu taˉ hk'aiˉ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ leh, daꞈ ve htaꞈ ceh teˇ cuˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu awˬ haiˬ te laˇ leh awˬ haiˬ k'awꞈ te hk'awꞈ k'o, hpuiˇ suh teh ve nawˬ ca hteˆ hpehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ k'o, nawˬ ceh kuiˇ nuiˬ ve awˬ bon maˇ cuˬ cehˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Laˇ caˬ shiˉ lonˉ awˬ pa awˬ yaˇ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpuiˇ teˇ hkeh mawˬ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ leh cheꞈ a te ve yoˬ. Chi pa taw, laˇ caˬ shiˉ lonˉ chi awˬ hk'aw leh hpuiˇ geh maˇ k'ai leh a yehˉ jaw hpaweh ve yoˬ. Awˬ nu teˇ kaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ ca cheꞈ la te ve yoˬ, k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ lonˉ k'awꞈ jaw hpaweh leh, oˇ haˉ k'oˍ hk'aw ca k'awꞈ jehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, laˇ ehˉ chi nyi ma luˬ jaˇ. Ngaˬ pa nawˬ k'oˆ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peuˬ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi hpuiˇ a ceh kaꞈ nawˬ maˇ g'aˇ leh hpuiˇ a ceh kaꞈ nawˬ hpaweh ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaˇ-oˬ, chi hk'e ve hpuiˇ a cheꞈ daꞈ leh a, g'aˇ k'o kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ le. Naˬ ve ceh yoˬ, sheˍ liꞈ yawˇ ve ceh yoˬ. Chi pa taw leh chi hk'e ve k'oˆ ve chi a yiˉ kaꞈ taˇ te, yawˇ hk'aw yawˇ lawˬ piˇ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehˇ baˬ piˇ. Oˇ hk'e te htaˇ nawˬ laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a lehꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, laˇ lonˉ chi awˬ yawˇ laˇ caˬ shiˉ ehˉ k'oˆ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shu beu laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, laiˉ ceuˬ k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ htaˇ, beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hpuiˇ suhˍ ve awˬ hk'aw leh yawˇ hk'aw yawˇ suh kuiˇ nuˬ ceh taˇ ca dawꞈ taˇ ca htawˇ hpehˇ baˬ taˍ piˇ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ leh zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ, ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui maˇ nawˇ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a. Gaˬ la ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ naˬ heh kaꞈ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jo maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a nawˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te taˍ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh k'oˆ laˇ yaw laˇ beu laˇ hk'aiˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ meuˇ maˇ ca leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te peuˬ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ leh, shu loˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o, caˍ piˇ tawˇ piˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ k'o, ha k'aˉ piˇ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ ha cawˬ sha leh na la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ tawˆ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi htawˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve hk'a suhˍ maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ maˇ k'oˆ, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh yeunˇ hkanˍ leh chiˇ aꞈ leh taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ g'a tuˬ ga laˇ-oˆ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ gaˬ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˬ yawˇ te peuˬ. G'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ, yawˇ nyi yawˇ a shaꞈ chehˇ. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Co co laꞈ shawnˍ nawˬ po cawˬ, awˬ hk'aw bvuhꞈ chaweh chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ gaˬ la tuˬ awˬ hkawˇ cawˬ taˍ. Co co G'uiˬsha geh lawˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha